Maramu Soninko wara xa kuɲi, xa kunbeni ga Sahel TV fayini, waxati kiɲe o ga xibarun kin xaya gilli xatelen ka sugandinte Sahel TV. O ga xibaru ku jopana xada noxu be, xa wutu nanti o jamaane ke xirse ŋa Mahamadu Wul Abdelaziz, lenki kota ŋa a do xantana ŋi me jamaane ke noxo ŋa, Daru a giri noxu be ga ni Taraza, Nalwi noxu be ga ni Barakna Alegi. Yo lenki suxuba ŋa furte kati noxu be ken ni Keydiya i ga tina raŋa Gorgol. Yo a na daga wuyi noxu be ga ni Girimaxa Salibabi. Yo o na tuni xa nanti a daga kudo, jamaane ke romu ku be ni ga donu ŋa, a di i ga haqil faraxe deberini fo be ga noxo lenki kota ŋa. Jamaane ke ya ga alhala be. Yo ken ɲa sababu gilli Daru a ga ri xantane ke joppa noxu be ga ni Taraza, lenki a ga noxu lenkuru a ga wuyini noxu be ga ni Salibabi, Girimaxa mara ŋa. Yo xumene suba ŋa xa da na furte noxu be ga ni kati Hawdul Xarbi. Yo maramu o ga na giri no ŋa xarandan ke lenki soro be ni ga ti daŋa FND, i xa i di communiqué buguni, ken communiqué noxo ŋa i ti o jamaane ke xirse ŋa lenki kota ŋa a ga kuterendu be deberini, a do almulle i ga dambini i ga tini ke be daŋa constitution, Mauritanie constitution kamma, i ti ken fo a ga nta kamma, a ta kamna, i ti a kamni pouvoir su deberi, a do fofo su ge noxo gollu wa kudo, i ga la feri ɲaana, i ga la wa toxo po toren moxo be, a do fintanani ŋa, yo i ti ku ŋa lenki kota ŋa i ga ri ke be ko Mauritanie romu ŋa i sunan sigi, kun gollu kane to jamaane ke xirse ŋa ga ku alhalani be deberini wa ca, daga kuterendu be deberini wa ca, ku ŋa gollu ani vraiment a ga nti te a do démocratie ŋa ntel dome, parce que i ta kamna jamaane ke pouvoir ɲa wutu a ga mulla i ga toxi, xo moxo be i ga ri koŋe maxa. O nda giri no ŋa tel xara ŋa noxu be ga ni Algérie, Algérie xa xa di xar ko nanti lenki kota ŋa, watte wono ŋa a ji ga tini ke be daŋa Gloria, fo ŋa telle tanaxate me sere jaate ŋa i ti ken de ku ɲa, ar ke ɲa raga, na wutu noxu be ga ni jamaane ke capitale ŋa ga ni Algérie, nan daga taxi jamaane ke wilaya ni ɲugoniya. Yo xa i ti lenki kota ŋa soro filme jaate ku ɲa no watte ke i ya nan kara, i ya n kara, i ya n toxo watte ke. Yo o na tuni xa nanti Algérie a kafini jamaanu be ni ga Maghrib al Arabiya. Yo ke watte bure i ta sanqino ŋa xa i koŋe maxa i ti an xo i gilawu i giro gemme ŋa me kuro watte ke na wase sanqini xo a ga n xawa ɲaana moxo be ya. Kuro na xibaru ku ɲa mon ɲaman xara ti équipe nationale Mourabitoun xa wutu nanti lenki kota ŋa i xa i do préparation me. Fo pagaten xo i ga ala ɲani ke sibti ga ri ni i wurono, jamaane ke i wuti, i wa entraînement jopana. Yo kudo, i ga mulla préparation be i ga match gi maxa i do Burkina Faso. Kudo fo be ga tele xo qualification be ga tele xo 2019 a ga ri ni Coupe d'Afrique ke be ga kati ni noxu be ga ni Cameroun jamaane ŋa. Yo ken ɲa sababu lenki kota ŋa na wutu ke koy ga ri ni. O jamaane ke équipe nationale ŋa mi ga ri entraînement xoto joppa. Kudo ke match be ga i do Burkina Faso noxo ŋa mi lawa geɲene. Maramu Soninko ko an xibaru be ga ri kiti xara ŋa gille xatelen ka sugandinte Sahel TV, arna jomro wuro ŋa.